Chhaktiang Ramdai bung 14-na chhiar leh nghal ang aw. Zing khua lo var a, ni chhuak eng mawi tak rawn lang chuan Ṭan khawpui pawh a rawn chhun eng leh ta. Hranga leh Chhingpui pawh boruakah kang delh delhin tlang leh ruam tin te chu an thlawh kan zel a. Nakin deuhah chuan hman deuha Chhingpuiin a lo kawh hmuh tawh. A kal erawh a la kal lohna hmun, ramsa chi tin reng te inngeih dial dial a an tlat khawmna hmunah chuan ṭum thlain Hranga chuan hmuhnawm a ti hle mai a. Chutianga ramsa chi hrang hrang intibuai miah lo leh inngeih dial dial a an tla za chu mak tih loh rual pawh a ni lo. Hranga tak pawh chu engmah, eng sa mah chuan hlauh enin an en lo va, tihnat lah an tum hek lo. Chhingpui chuan kalpui zelin hmun rem laiah chuan an ṭhu dun a, ramsa chanchin te chu an inhrilh pah zel bawk a. Nakin deuhah chuan Hranga chuan, "Ramsa ah hian a eng hi nge lian ber? Sai hi a ni mai em?" tiin a han zawt a. Chhingpui pawh chuan, "Aw, ni mai e, khawmuala cheng chiah chuan a lian ber a, a aia lian chu tui chhungah chauh a awm," a tih chuan Hranga chuan, "Tui chhungah a? Engtin nge sai aia lian chu tui chhungah chuan a awm theih a? Chu chu eng ramsa nge?" tiin a lo zawt let nghal zat a. Chhingpui chuan lo chhang lehin, "Sangha mawle, heng lai ram angah hi chuan a awm lo va, tuipuiah chauh a awm a, in ram aṭang hi chuan hla tak a ni. Chu sangha chu maw, sai ai hian a let tam takin a lian a, a sei zawng pawh inchhung dung eng emaw zat tluka sei a ni," a tih chuan Hranga chuan mak a ti tulh tulh mai. Chhingpui chuan thil dang pawh hrilh zelin ramsa mai bakah sava chi chanchin leh leia bawk vaka kal chi te, te reuh te te thleng chuan an chanchin chu a hrilh zel a. Ni a thlang her ṭan ta tih chuan chu lai hmun aṭang chuan kal chhuakin buk sakna remchang an zawng pah a. An duh ang taka hmun rem an hmuh hnu chuan che nghal zung zungin Hrangan buk a sak lai chuan Chhingpui chuan zanriah a lo buatsaih ve thung a. Zanriah eikham chuan buk tualah ṭhuin an titi dun melh melh a. Hranga chuan, "Chhingpui, nang nen hian lo intawng ta lo ni ilang chuan ka thi tawh ngeiin ka ring a. Vawi tam ka nunna min lo chhansak tawh a. Ka tan hi chuan nang tluka hlu hi an awm thei tawh pawhin ka ring lo. Dik taka sawi chuan maw, nang nen hian innei thei dawn ta lo pawh ni ilang, midang neih tumna pawh hi ka nei lem lo. Heti hian kan inkawm reng thei tho va, hei hi ka tan chuan a hlu ber ni maiin ka hria. Ka hmeichhe duh awm chhun chu nang chauh i ni si a," a han tih chuan Chhingpui chuan, "Ni lo ve, Hranga, nang nen hian engtikah mah kan awm dun tak tak thei dawn lo. Nang chu tun aṭanga kum rei lo teah i hmel lo danglamin tar lam i pan ang a, kei erawh ka ngai reng dawn. Chutih hunah chuan i ram chhuah theih loh hun te a lo la thleng ang a, nangmah enkawltu tur i mamawh dawn a. Tin, i pa fahrin zingah mipa awm chhun i ni a, i pa thlah kal zel an mang mai loh nan nupui hi chu i neih ngei ngei a la ngai dawn a ni. Chuvangin hmeichhia te pawh hi ngaihsak ve ṭan tawh la, ram lamah ka ta i nihna bak hi chu engmah ka thik reng reng lo. Amaherawhchu mahni hmasial takah min ngai lo la, tun atan rih chuan nupui nei mai tur chuan ka la phal lo che a ni. A chhan chu i hriat vek tawh kha," a han tih leh chuan Hranga chuan han kuah chatin an inpawm vawng vawng a, mu turin buk chhung lam pan chuan an kal an lut leh ta. A tukah chuan Hranga chuan zukchal ki hreu mawi zet mai kapin hlim takin a sa an chan dun a. Zan khat an riah leh hnu chuan a tukah chuan Chhingpui chuan khawdai thlenga thlahin a sazuk ki nen chuan ropui takin Hranga chuan khua a lut zui ta a ni. Hranga pawhin khaw chhungah ni hnih lai hun a hmang leh tawh a, tlai khat chu hma takah zanriah barin Hnuna te in lamah Zawlbuk kaipuia sawm tumin a pen thauh thauh a, an kawm chhak zawn a thlen chuan Hnuna aw a hriat chuan a ke pen lai ti tawpin a dintir ta chat mai. Lut nghal mai lovin sum hmun thim deuh laiah chuan a han ding vang vang a, uluk takin Hnuna leh a nu inbiakna chu a ngaithla kar mai a ni. "Ka nu, tunah chuan tlangval puitling ka ni tawh a, bakah hei, lawmpa zarah silai pawh ka nei ve tawh bawk. Ka pa chungchang chu min hrilh tawh lang ka ti hle mai. I tlangval hunah i ti a, silai i neih hunah i ti leh a. Hei, silai ka neihna pawh thla bial ṭum li nga lai a ni ta. Engvang chiahin maw hmeithai fa chu kan ni a, pa tel lova min chawi len chhan chu min han hrilh tawh teh. Ka nau pawh nula a ni ve tawh a, mahni pa te chanchin engmah hriat loh zawng a dik lo ve," a tih chuan Pi Khumi pawh chuan, "Ni e, fate u, He thil hi chu zep hlen theih a ni dawn lo tih leh hriat duh hun in la neih ngei ka ring ṭhin a, in puitlin hun hi ka lo nghak reng ṭhin a ni. Uluk takin lo ngaithla ulang, midang hriat ve kher pawh hi ṭul ka ti lem lo va, chuvangin khawiah mah sawi chhuak rih lovang che u. Kei hi in hriat ang hian he khuaah hian thisen zawmpuitu mah ka nei lo va, tunah ka pa tia ka koh in pu saw, he khua ka luh hnua pa atana ka neih leh ka tluk luhna a ni. A tawi zawngin han sawi ta mai ila. Kei hi ka nulat lai chuan he khua aṭanga ni li kal zeta hla a awm Mausen khua saw in hria em? Tia a fate chu han enin, Mausen lal fa u ber ka ni ṭhin, a tih chuan a fate chuan mak tiin an en hau mai. A pawn lama ding ngawi reng Hranga pawh chuan mak a ti viau mai bawk. Ka nulat lai chuan khaw khat nula fel leh hmelṭha tia sawi ka ni ve ṭhin a, ka chhungte pawh hian min chhuang ru ve hle in ka hre ṭhin. Rimtu pawh ka nei ve nual a, chung min rimtu zingah chuan kan khaw ṭhenawm Rawkawn lal fapa pawh a tel ve ngei a. Chu lal fapa chu ka chhungte chuan nei turin min duh a, mahse kei chuan ka duh loh thu leh pasal neih ka la duh loh hrim hrim thuin ka chhang a. Anni pawh chuan min nawr lui duh ta bik lem lo. Mahse a kum leh chutiang hunah chuan chu lal fapa bawk chu lo kal lehin a hming pawh kha Saibel a ni tain ka hria. Min rawn hmasa miah lovin palai a rawn tir a. Ka nu leh pate chuan lal fapa a nih bakah keini aia khaw lian zawk an nih avang chuan nei ngei turin min duh a, min neih tir ngei pawh an tum. A hming chuan min han rawn der ve tak nain ka duh dan chu an ngai pawimawh lem lo. Vawi khat an lo len leh hnu chuan kan inneih hun tur leh ka man zat tur nen lam chuan an rel fel ta vek mai a. Khatih laia ka rilru hah ṭhin zia kha aw. Tichuan chumi zan aṭanga chhiara thla det vawi hnihna, thla det chiah aṭanga chhiara a ni sarihna a innei tur chuan thu an thlung fel ta a ni. Chutih lai chuan a rukin ngaihzawng ka lo nei ve tawh ṭhin a, ani erawh hmeithai fa a ni thung. Ka chhungte chuan an duh dawn lo tih ka hriat chian em avangin a sawi pawh ka sawi lang ngam lo hrim hrim, min rinhlelh tur pawhin ka awm ngai hauh lo bawk. Amaherawhchu hun a lo kal deuh va, ka manganna chu a zual zel a. A tawpah chuan chu ka hmangaih awm chhun hmeithai fapa chu min tlanbopui mai tur chuan ka ngen a. Chu ka mi sawi chu in pa, nangmahni hringtu ngei che u hi a ni. A hming chu Sanghnuna a ni. Ani pawh chuan thinlung takin min hmangaih ve tih ka hria. Tichuan zan laiah tuma hmuh lovin kan tlan bo va. A chhungte tih loh chuan tuman kan chanchin an hre lo. Keini pahnih chuan kan khua aṭanga hla tak Sesih khua kan pan a. Chutah chuan kum li lai chengin chhungkaw hlim tak pawh kan din hman ngei a. Mahse, chutia hlim taka kan awm lai chuan ni khat chu kan khaw hlui lam aṭangin khualzin kan khuaah chuan an rawn kal ta tlat mai. Chung mite chuan keini nupa chu min hmuhin, keini chuan kan chin min sawi chhuah sak lo hram turin kan ngen a. Anni pawh chuan an sawi loh tur thuin min thlah thlap a ni. Mahse, kan khualte an haw hnu rei vak lovah chuan kan khaw hlui lam aṭang chuan ka chhungte rawn tirh ngei mai, pasalṭha leh tlangval te rawn kalin, ka nu leh pa ten chutia khaw hran daiha kan awm reng chu ṭha an tih loh thu leh karah fate hial in lo nei ta bawk nen, rawn let leh ula, man leh mual te inhlanin pangngai takin innei ṭha leh ulang tiin min rawn thlem a ni. Keini nupa pawh chuan ka chhungte chuan min bum ang tih reng kan ring pha lo. Tichuan min hruai tura rawn kal te rual chuan kan khaw hlui Mausen lam chu kan pan ve a. Chutih lai chuan Taia, nang hi chu kum 3 mi i ni tawh a, Chemi erawh ka pai lai mek a ni. Khua kan va thleng a, kan thil hmuh leh hriat zet chuan min ṭhawngin bumin kan awm tih kan hriat meuh chuan engkim a nih tur ang a ni vek tawh a ni. Khua kan luh chuan i pa chhungte, a nu leh a nau chu manin kan fanu ruin in fapa in a tlanbopui a ni tiin kan tlanbo hnu lawk khan manin an lo hnawt chhuak daih mai hi a lo ni. Tichuan khua kan luh ni la la chuan i pa chu manin ka pa min hringtupa ngei chuan a that nghal a ni. Aw, khatiang khan min bum ang tih reng ka ring pha lo. Tichuan keini nufa, kei lah raipuar leh nghal bawk si chu eng ka tih theih an ring lo nge ni. Ka nu leh pa ngei chuan an inah pawh min awmtir duh lovin khawdai denga inruak pakhatah kan nufain min awmtir ta a ni. Tuman min tlawh pawh ngai lo va, ka chhungte ngei ngei pawhin min tlawh pawh ngai lo. I pa ṭhian ṭha anga ka lo ngaih ve ṭhin te pawh chuan min rawn tlawh ngai lo. Buh leh chawhmeh kan kham khawp tur min pe tih chauh lo chu ka chhungte tak ngial pawhin vawi te khat mah min rawn be ngai lo a ni. Chutianga endawng kan nih reng lai chuan ka naupai chu a la puar lutuk lo bawk a, tiin ngaihtuahna thar ka nei ta a. Chhunah a ni emaw, zanah pawh ni se, tuman min rawn ngaihven lo chu kawng lehlamah chuan kan vanneihna tur a ni zawk te pawh a ni ang. Tlanbo mai ka tum ta a. Zan mut reh tawh hnuah chuan nang hi pua chein ka neih ve chhun puan hlap tlem leh buhfai tlem nen chuan Mausen khua chu ka chhuahsan ta a ni. Ka vanneihna turin khuanu hian ro a rel ve ta te pawh a ni mahna. Zan khuaa ka kal hnuah chuan puk pakhatah hian zing khawvar dawnah ka chawlhpui che a. Puk kan lut fel. Mei ka chhem hnu lawk chuan ruahpui van awn tam mangkheng rawn surin, chu chu a tirah chuan hrethiam lovin ruah sur chu ka haw ang reng viau mai a. Mahse, kan tana ṭha tur zawk a lo ni tih tun hnu hian ka hre chhuak ta chauh a ni. Ruah kha lo sur lo ni se lang chuan min umtute khan kan hnu an hmu ngei ang a, keini nufa chu min that ngei ang. Chutianga nasa tak maia ruah a sur takah chuan ka hnuchhui ngaihna an hre ta lo a ni ang chu, min chhui chhuak ta lo va. Tichuan kal zelin karah zan tam ngawpui hnuaia kan riah hnuin Zukbual khuaah hian kan tlu lut a. Lalngurkhuma hian a khua leh tuiah min chen tirin tun dinhmun hi kan thleng ta a ni. Chemi phei chu Zukbualah hian i piang tihna a nih chu. I pa kha zawng la dam ni se chuan hetiang reng hi chu kan ni bik lo tur, tiin a thusawi chuan a vitna hle tih hriat takin a sawi zawh meuh chuan thinrimna leh rilru natna thuk tak amahah chuan rawn lang chhuakin a inhum ruh ṭek ṭek mai a ni. Pi Khumin a sawi tur neih ang ang te a sawi zawh meuh chuan Hnuna chuan a hachang a ṭhial bap bapin, "Lo ngai reng rawh u, ka nu hian fapa a nei ve tih in la hre mawlh ang. Ka pa duh lova thattu leh ka pi leh ka ni te hnawt chhuaktu chuan damni hmel a hmu rei tawh hauh lovang," tiin a rum ngal ngal a. Hnuna nau Zamtei pawh chuan a nu chu a lainatin a khawngaih thar hle mai a. "Ka nu, i lo van tuar nasa em em ve le," tiin a nu chu a kuah thlawp mai a ni. Pawn lama ding ngawi reng Hranga chuan an rawn hmuh mai loh nan tiin inchhungah pawh lut lovin ngawi rengin Zawlbuk lam chu a pan ta zawk a. Zawlbuk a thlen hnu rei vak lovah chuan Chhinga nen inzui chhuakin chhun lamah Chhinga chuan rim hual a lo nei nge ni, veng chhak lamah a kalpui a, ani rim tur dang hre chuang hek lo, a zui mawl ve tawp mai a. An len tumna an va thlen chuan an khaw tleirawl nula hre ve ṭan tir mai, hmel fai veng vawng tak mai, Ziki chuan lo chhawn varin ngawi reng hian an han ṭhu ren rawn a. Ziki hi nula hre ṭan chauh a ni bawk a, rimtu dang pawh a lo nei hran lem lo. Chhinga leh Ziki chu an titi dun malh malh a. Hranga erawh a ngaihtuahnaah chuan thil dang a lut vak lo. Hnuna nu chanchin hlir mai chu a ngaihtuah ngut ngut reng a. A ṭhianpa chuan phuba lak a tum ngei dawn tih pawh a hria. Engtin nge ruahmanna nei ila ṭha ang tih vel ringawt a ngaihtuah lai chuan Ziki chuan, "U Hranga chu i van inngaihtuah muk ve aw. I rawn luh aṭangin i la ṭawng ve lo reng reng. I lung kan ti awi zo meuh lo a ni maw?" tia a rawn biak takah chuan harh deuh zawkin, "A, min hrethiam teh u. Ka ngaihtuahna ka lo kawm tui lutuk a ni," tiin a rilru chu a thunun thuai a, a titi ve ta bawrh bawrh a. An nula rim an haw hnu chuan Zawlbuk mei ai chuan an han ṭhu ren rawn a. Rei vak lovah chuan Kawlha pawh rawn lutin mut mai an tum tawh lai chuan Hnuna chu amah mai hian a rawn lut ve hlawl a. Chhinga chuan lo be thuaiin, "Kawlha bulah i kal emaw tia, i va rawn tlai bik ve," a lo tih chuan Kawlha zawk chuan lo chhang thuaiin, "Kal teh suh ei, Zawlbuk pawh a rawn kai lo hrim hrim," a lo ti let var a. Valupain mut a rawt takah chuan tuman hnial lovin an mu nghal diak a. Hnuna chu mut hmunah chuan a inngaihtuah muk khawp mai. Zanlai arkhuan thleng pawh chuan a mut reng a la chhuak thei lo. A nu chungchang leh a phuba lak tum thute chu a ṭhiante hnena sawi nge ṭha ang a, mahni maia chet chhuah tih vel ngaihtuah chuan khuan hmasa thleng mai chuan a meng a. Khawvar hnaih tak takah erawh mut chhuak chuan rawn zem chiai chiaiin a muhil ve ta nge nge a. A tukah chuan Hranga chu hma taka thovin a ṭhiante pawh kai tho lovin in lam a pan nghal nal nal a. An kawta thing tum te chu a ek nghal zung zung a, A duh tawk a e hnu chuan chhun lamah poimaw em em a nei lem lo bawk a, tiin Hnuna chu daivahpuia sawm pah a titipui a duh avang chuan sawm turin an in lamah chuan a kal nghal a. Hnuna pawh lo haw tawhin tap bulah chuan a silai kua vel te chu a lo tifai mawlh mawlh a. Ṭhut hmun han rem ve nghalin, "Vawiin lam chu i dai vak mai mai ang hmiang, therhlo eng i lo vel pawh kan tawng mial mai thei asin," tiin a sawm a. Hnuna pawh chuan a lo hnial lem lo. Tukṭhuan ei khamah kawt chhuah a innghah ah tiin Hranga pawh tukṭhuan bar a hun hnai tawh bawk nen rei ṭhu lovin a haw leh thuai a. Kawt chhuah aṭang chuan kal tumna em em pawh nei lem chuang lova, an hma lamah chuan kal zelin thui mawi tawk an kal hnu chuan kawrte an inpal thleng a, tuite chu han inkhawlh khawlhin khua a lum ṭan ta bawk nen kawrte tui thiang thap kak mai han lem khawlh khawlh chu a man hla ve khawp ang. "Ti teh, i ṭhu chawl lawk teh ang, kam te pawh a chhe tawh e ka ti," tiin Hranga chuan ṭhut hmun a rem a. Hnuna pawh chuan a mawng a hung zui ve nghal mai a. Vaibel te phawrha an han pak talh talh hnu chuan Hranga chuan, "Lawmpa, ngaih loh lamah ngai lo la, nizan khan in ina rawn kai ka tum laiin inchhungkaw titi kha ka rawn hre hman a, engtikah nge i pa phuba chu lak i tih deuh?" tiin an ṭhian dun mai an ni bawk nen, thukhuh pawh nei lem lovin a han sawi phawng mai a. Hnuna pawh phu deuh dawr mahin Hranga chuan a lo ṭawng khalh lehin, "Ka nu Khumi chuan a lo tuar nasa hle mai. Engpawh ni se, chet chhuah i tih hun hunah ka inpeih reng a nia," a lo tih leh tak zelah chuan Hnuna tan pawh zep theih ni tawh hek lo le. "Nia, phuba chu lak ngei ka duh a, a hun thu erawh hriatthiam a har rih khawp mai. Tunah lo hal a hun dawn hnai tawh si a, favang awl len lamah a ngaih hmel, a rang thei ang bera Mausen lal leh a chi leh kuangte chungah hian phuba lak ngei ka duh a ni. Ka pa leh a chhungte mai ni lo, ka nu an thisen zawmpui ngei mai chunga an chet dan hi ngawih bopui hlen chi niin ka hre lo," tia thutak fe maia a han sawi takah chuan Hranga pawh a lo bu nghat nghat a. "Lawmpa, lungngai lo la, i unaupa ka awm reng tih hria la, i mal ṭan dawn reng reng lo. A ṭul a nih phawt chuan Mausen chu kan ram ṭhak mai tur a ni," tiin a lo tuihnih ve thuai a. Hnuna pawh chuan Hranga chu han enin, "Ka lawm e aw," tiin hmaichhanah meuh chuan lawmthu a sawi ve ta hial mai a ni. Ni a sang ṭan viau tawh mai bawk nen, haw pahin sa pawh zawn pah mai ni se tiin an let leh a. Chuta ṭang chuan kal hrangin Hnuna chuan tlumpui a hmu fuh a, kut ruaka kir leh ngawt aiah tiin a kap a, Hranga erawhin eng sa mah a tawng lo. Hun chu lo kal bek bekin lo an hal a, thlam sak an zawh meuh chuan buh tuh pawh a lo hun leh ta reng mai. Upa ten riaka buh tuh chu a ṭha lo ve an tih ṭhin avangin langin an tuh ngat ngat a, tumah pawh an inlawm lem lo. Mahni chhungin buh chu an tuh vek a, buh a rawn ṭiak a, khap chen vel a nih chuan hnuhpui lak a lo ṭul leh ta. Hnuhpui lak aṭang chuan Hranga chu a riak lut leh nghal a, zan lamah Chhingpui chuan a tlawh zeuh zeuh bawk. Chhingpuiin a rawn tlawh chang chuan hlim taka inkawmin hun an hmang dun ṭhin a, khuanu duan danah inpumkhat thei an ni lo tih chu hre reng mah se, an inthlah thei lo va. An inhmuh loh chhung rei lo te pawh chu rei an tiin an inthlakhlelhna chu a zual zel ni mai hian a lang. Tunah zet chuan Chhingpui pawhin Hranga awm loh huna a lunglen ṭhin tur zia thu leh mahni maia ngawpui leh tlang leh mual te a fan hun a lo la thleng tur chu a huphurh zia thu te a sawi siam siam tawh a. Aw, siamtu hian inhmangaih tak te tan hian inpumkhat theihna kawng hi engatinge a siam tel loh le? Nupa kawp chawi han niin run hmunah leng dun thei han ni ngat se zawng, tute mai pawh hian inhmeh an tiin hmuhnawm an ti ve ngei ang. Hemi zan pawh hian hlim taka inkawmin mut hunah chuan Chhingpui chuan, "Zanin chu ka ṭinsan phawt mai ang che aw, ka riak hman tlat lo a ni," tiin a ṭinsan a. Chhingpui kal liam hnu chuan Hranga pawh chhun lamah a thawk hah bawk nen, rei tak meng lovin a muhil zui nghal mai a, mahse, aw, a mu zui nghal mai a, mahse, a muhil hman lo. Mut chhuakin a rawn zem ṭan chiah tih chuan ral khata au rawng rawng thawm a hre ta phut mai a. Rang taka thovin thlam kawngkhar chu nam tawlh rawkin a han ngaithla chiang deuh a. Lo danga riak ve, an lo aṭanga lo vang tan zawnga lo ngana vel a hla ah chuan niin a hria. Eng thil nge a nih hre chiah lo mah se, hmeichhe mang ang au rawl ni ngeiin a hria. Rang taka a silai leh kawlhnam chu lain thawm awmna lam pan chuan a tlan dawk nghal pur pur a. A A ṭhiante riak ve dang an awm lo avang chuan amah mai chuan a tlan kawh pawt pawt a. Thawm lo chhuahna lai zawn vel a thlen chuan han kuk raiin rang tak hian an rawn chhawn nghal a. Hmanhmawh taka tlanin thlam an va thleng chu le, hmeichhe pahnih hi khur dawt dawtin thlam chhungah chuan an lo inkuah reng mai a. Hranga chuan, "Engi, enge thil awmzia?" tiin hmeichhia te chu pan hnaiin a han zawt thuai a. Engi a tih chuan hlau leh khur dar dar chunga lo chhangin, "Ka u kha savawm nen an insual a," tiin thlam thlang lam chu a han kawk ngawt a. Chutih lai chuan an thlang deuhah chuan thawm pawh a hre nghal mai reng a. Rang lutuka thlam thlang lamah chuan zuang thla nghalin, "Sawia, lo zam hlek suh aw, ṭhian chhan thih ngam val ka rawn kal e," tiin a silai chu a theh thla thuai a, a kawl hnam chu pawt dawk zawkin thlang lamah chuan a tlan thla nghal puat puat a. Savawm chu pakhat mai ni lo, vawm ṭhiang an lo ni tlat mai. Sawia chu tlangval chak leh intha zo ve tak a nih avang leh a chem a lo hum ve hman avang chuan an lo la seh hlum lo hram hram a ni. Hranga chu thleng har deuh ngat se zawng a thi hman ngei ang. Hranga chuan Sawia chu han din hliah nghal chatin, savawm pakhat zawkin a ke hnung pahnih chauh hmanga ding ur ur a, Hranga seh tuma a rawn pan buk buk chu sir lamah inher vatin a kawl hnam chu an vai nghal zawk a, chu savawm pawh chu a rak ve thawt mai. Pakhat zawkin a rawn hnaih leh chiah tih chuan zuang zawkin a tum rual chuan chhuk zawngin a sat nghal bur a, an pahnih chuan a hliam ve ve ta phawt e. Sawia lam chu han hawi leh zawkin, "Tikhan lo chawl rawh," tiin a rual a rawn hnai mek vawm ṭhiang lamah chuan amah zawk chu tlan thutin a kawl hnam chu a pai vat zawngin a vai leh ta pawp mai. Pakhat zawk chu a hmui novah chhawk sak hmarin, pakhat zawk chu a chal damah kau tuar khawpin a sat a. Chutah zet zawng a chem chu fur van boruak thiang tak mai hnuaia thla engah chuan a ling sen hlar tawh mai a. Chutia an na tuar lai chu hnaih chilh nghal zatin, duh tawka a han tal tak tak zet zawng, savawm ṭuan fum tawh bawk si chuan an dawl zo lo chiang khawp mai. A tha a thlah meuh chuan an taksa hmun tin mai chu a thler hne hnuin nunna reng reng an nei tawh lo. Sawia pawh chuan a hliam tawrh lam reng reng a ngaihsak lo. Hranga che vel chu hmuhnawm ti tak hian a lo en dauh dauh mai a ni. Engi leh Vani te unau pawn thlam aṭang chuan an lo thlir ve reng a. Chutia an nu ṭapa thi mai tura an ngaih tawh laia Hranga a lo lang leh a nun a rawn chhansak chu lawm avangin an mittui a luang chhuak hial a ni. Chutia savawm ber a thih takah chuan Hranga chuan Sawia chu pan hnai vatin a hmai chu a lo venghim ve hram hram a, a hnungzang leh a kut leh ke vel erawh savawm tin hnu hma chu a awm fer fur mai a. Hranga chuan muangchanga han kai thovin amah a kal mai a han tum chu a tlu dawn ta mai a. Hranga chuan lo dawm vatin, "E khai, heti ringawt chuan a dik dawn lo ve," tiin hnialna hun pawh awm lovin a paw nawlh a, thlam lam pan chuan a chhohpui ta vawk vawk a. Thlam an thlen rual vel chuan zau dang a riak, an thawm lo hre phak tlangval dang pali pawhin thlam an rawn thleng ve chiah a. Hranga chuan ro han rel zung zungin, Sawia hi na chhia chu ni lo mah se, ramsa hnu hma zawng a pun duhin a na rei duh em mai a, a zan la la hian kan hawpui mai a niang chu, tiin tlangval pakhat chu khaw lamah zual ko turin a tir nghal a. Sawia chuan a ngai lo vang, naktuk lamah muangmarin kan haw thei mai ang, tia a lo sawi ve te chu engah mah an ngai tawh lo. Vau lamah lutin hlang an han siam zung zung a, tlangval pathum te leh Hranga chuan Sawia chu zawnin khaw lam an panpui nghal dawr dawr a. Sawia hi na chhia tih tur chu ni hauh lo mah se, a taksa hmun tinah chuan hliam a awm vek bakah a kaihza ding lam tha phei chu a seh fuh hle nge ni dawn ni, a chat tlat mai a. Chuvanga amah a kal thei lo pawh a ni reng a. Kal pah chuan Vani te unau chu savawm lo lan thut dan te chu Hranga chuan a han zawt a. Engi zawk chuan lo chhangin, "Mut kan tum chiah tih khan ka u hian ka va inthiar lawk ang e," tiin chem nen a chhuak a. A inthiar zo lo let leh lam chu khang savawm pahnih te khan an rawn bei thawm kan hria a, kan mang ang lutuk kha kan rak ta chiam chiam mai a, chu chu in thawm hriat pawh kha a ni ngei ang. "Awi, U Hrang, ka van lawm tak," tiin lawmthu chu a han sawi leh hnuhnawh a. Hranga chuan lawmthu sawi a ngai reng reng lo, "Ka lo awm remchang leh in thawm ka lo hre pha hlauh kha a lawmawm a nih kha," tiin a lo chhang thuai a. Hetih mek lai hian Sawia chu a khawsik a sang tawhin a hliam te chuan a tur hian a tur et et tawh a, mu leh mal pawh a nei thei meuh tawh lo. Thui fe an kal leh hnu chuan Khaw lam aṭang chuan tlangval te chu an rawn ri thla nawk nawk a, Hranga ṭhian te ho pawh an rawn kim ṭhap e. An rawn thlen chuan hlang chu han dawm chatin an kal leh nghal thuai a. Kawla chuan, "Lawmpa, i lo riak fuh hle mai, nunna hlu tak i chhan him leh ta, taka, khawnge savawm chu?" a han ti teh daih a. Hranga chuan nui hau chungin, "Ele, an thlam thlangah, naktuk zingah kan zu chan dawn nia," tiin khaw lam chu an pan nghal mawp mawp a. Khaw chhung an thlen chuan an zualko tirh ber khan engtin chiah nge maw chin a han thlen teh reng ni. Sawia te in kawtah chuan mipui an lo tlim hmur mai a, lal leh khawnbawl te meuh pawh inchhungah chuan an lo awm ve reng mai. Sawia chu inchhungah chuan dah lut vatin Bawlpu chuan rang takin a bawisawm nghal zung zung a. Sawia hliam te chu han hru fai vekin savawm tin luhna laia bawlhhlawh tang te chu a ti fai nghal vek a. A hliam te a tih fai zawh meuh chuan Sawia chuan nikhua a hre rei, a hre lo der tawh mai. Hmun khat laiah hliam na tak nei lo mah se, chuti zozai hliam chu han belhkhawm chuan a na tham hle ang tih zawng a lang reng. Sawia chhungte chuan lawmthu sawi mawlh mawlhin Engi chuan thil thlen dan te chu a lo sawi ve char char bawk a. Bawlpuin Sawia hliam te a buaipui zawh hnu chuan Lalngurkhuma chuan a tlangval te tlawmngaihna chu han fak luamin an ṭin zui a. Tlangval dangte pawh chuan Zawlbuk lam pan chuan an kal zui nghal a. A tuk zingkarah chuan Hranga vawmṭhiang thah sa chan tur chuan tlangval te chu lo lam panin an liam hul hul a. Tlangval zawng zawng thawk chhuak an ni bawk nen, lo lama chan ta lo chuan a pumin an rawn zawn haw a. Sawia te inah chuan an chan zui ta mup mup mai. Sawia ber pawh ngaihtuah awm a ni lem lo bawk nen, savawm sa chan te chu an hlim tlang dar dar khawp mai. Chutiang anga sa lian tham pahnih, a ruala silai tel hauh lova tihlum theitu Hranga chu an ngaisangin an melh leh ralh ralh ṭhin. A ruk tak chuan an pasalṭha chu an kum rualpui mai mah ni se, an ngaisangin an zah ru viau tawh mai a ni. Furpui tak tak a lo thleng chho ṭan a. Thla zing tia upa ten an lo sawi ṭhin, ramhnuaia kal chang ni pawha thing awn hnuaiah leh lei min hlauhawm deuhna angah te a an kal ngam lohna hun pawh a lo thleng chho leh ṭan ta. Hetih hun hi a kum tin danin sapui hnaih hun, fimkhur a ngaih hun leh dai hnai maia sapuiin chaw an rawn zawn ṭhin hun lai a nih avangin mitin te chu an fimkhur em em ṭhin a. Chutih laiin fimkhur sen a nih loh hun a lo thleng ve leh bawk ṭhin. Hemi ṭum pawh hian zan khat chu ṭhutmuan ar khuan hun velah hian veng chhak lama Pi Zatawni chuan lal in a pan chat chat a, lal leh upa te chuan lo en ṭhapin, Lalpa chuan, "Enge ni ta, Pi Zatawni lah ni rengin, tun ang hun hunah te i rawn kai ve tak mial?" tiin a lo zawt var a. Pi Zatawni chuan, "Lalpa, vawiin tlai kan lo sul haw khan, sazu lungdih mualah sawn kan pa in thangkam en haw a duh avangin min pensan a, in lama ei rel tu dang nei ta lo chu min lo hawsan mai la, kan hnung lamah tlangval hawng tur an la awm bawk hi maw, anni ho rual hian ka rawn haw hman maiin ka ring," tiin min pensan a, kei pawhin ngaihṭhat lohna ka nei lem lo va, mahse, tia hlauthawng aw rawn chhuahin, "Thanghnih lek en tur ni si kha tun thlengin a rawn la haw ta reng reng lo va. Hei, khua lah chu a thim tawhin ṭhutmuan hun zet a ni tawh bawk si nen, i hnen ka rawn thlen ta ngawt mai a ni," a han tih chuan Lalngurkhuma chu han ṭhu mar nghal zawtin, "Chungte chu i va rawn sawi har ve le. Tun ang hunah te chuan thim rual vela an rawn lan loh chuan rawn kal daih tawh tur asin maw le. Engpawh ni se lo lungngai lo phawt mai la, kan pasalṭha ten an va ngaihven nghal dawn nia. Hahdamin lo awm phawt mai ula, kha i fate pawh an mut a chhuah tawh kha, lo va hawng tawh u. Vungi pa, nang pasalṭha leh tlangval te va ko lawk mai ta che," tiin tlangaupa chu a tir chhuak nghal a. Pi Zatawni te nufa pawh an in lam panin an haw ve nghal thuai a. Tlangaupa in Zawlbukah thu a va thlen chuan tlangval tih tham an lo awm lo. Valupa Lengvunga leh tlangval pahnih khat tih loh chu pa ho hnang dek te chauh an lo awm a. Valupa chuan Hranga te ho chuan Chhinga lawmnu thar Ziki in lam an pan ta a nih kha, tia a sawi chuan amah tlangaupa bawk chu Ziki te in lam pan chuan a kal nghal nul nul a. Lalin a koh ten lal in an thlen chuan Lalpa chuan thil awmzia Pi Zatawni sawi ang chu a han sawi chhawng zar zar a, midang pawh ngaichang tawh lem lovin Hranga chuan, "Chu zawng Lalpa, muanchanna chi a nih loh chu, keini ṭhian ho hian a chin chu kan lo ngaihven ang e," tiin insiam turin in lam pan nghal mai an tum a. Lalpa chuan, "Ngawi lawk teh u, tun ang huna a lo la haw lo chu A chhe ber pawh tawng thei a ni a, va fimkhur hle ula, mamawh thut te pawh a awm thei a nia, puan hlap te kha in keng dawn nia, tiin an chhuak zui nghal a. Val upa pawh chuan tun ṭum chu ka lo tel ve ang e. Midang ti chi ai lo turin kawtchhuahah kan innghak khawm mai dawn nia, a tih chuan mahni in lam ṭheuh an pan nghal thuai a. Pi Zatawni te in lamah chuan an laina leh ṭhenawm hnai te chu an rawn chuang kai ṭak ṭak a. Chutiang te a nih takah chuan an boruak tawn chu thup tak tak theih ni tawh hek lo le. Leng hnawt ar a khuan meuh chuan a khuain Pu Niliana thang en a haw loh thu chu an hre vek tawh a. Tlangval te pawh chu insiam nghal zung zungin Sazu Lungdih mual lam pan chuan an liam nghal zung zung a. Hranga te ho pawh kha kal zelin Sazu Lungdih an thlen chuan Pu Niliana thangkamna lam nia an hriat chu an pan nghal dawr dawr a. Eng emaw chen an kal hnu chuan a thang pakhat zawk chu hmuin a lo per lo nge a lo kam ṭha leh tawh zawk ni. A ngul pawh chu a lo kul pau mai a. A hnu chu chiang taka hmuh theih niin an chhui nghal zel a, an rinruk deuh ang ngei chuan an hma lawkah chuan thisen farna hnu hma thar tak chu an hmu mai reng a. Meichher engah chuan uluk taka han enin an han bih chian viau hnu chuan sapui hnu ni ngeiin a lang. A bul vel te chu chiang leh zuala an han en nak chuan sapuiin Pu Niliana a lo channa ni ngei tur chu hmuin a ke hniak pawh a pherh veng vungna leh Pu Niliana a sehna lai hmun te, a ruang a kalpuina hnu te pawh chu chiang takin an hmu thei ta a. Fimkhur tak chuan Hranga chuan hma hruaiin a hnung chiahah Hnuna chuan meichher kengin a zui a, a hnung lehah Kawla leh Val upa chuan meichher keng bawk a zui lehin Chhinga chuan hnung a dawl thung a. Lo fing chanve vel tur an chhui hnu chuan hmun rual rem lo zet maiah hian inchhui lutin a hnu pawh chu a thar ta viau mai. Thisen far pawh chu a la khal hman loh danah an thlen hma lawk khan chu lai aṭang chuan a kalsawn niin a lang. Hranga chuan fimkhur zual a ngai tawh tih hriain a ṭhiante aia pen linga vela fal chuan hma a hruai a. Chutah le, an rin phak bak a hnaiah sapui chuan lo changin chhak lam aṭang chuan a rawn zuan chhuak zawk mai. Amah hnaih bertu Hranga chu a zuan zawk mai a, khatia a hmahruai fal deuh rawn zuan tuma a awp hniam lai kha Hranga chuan a mit sira lo hmu hmanin a sir lamah chuan a zuang dawr mai a. Chumi rual chiah chuan a silai pawh a puak nghal thuai bawk. Mahse, zuang chunga kap a nih bakah a kah fuh tum bera pawh chu a zuang kang lai a ni miau mai a, a thawi thuak a, a kawlh tawk bakin a hliam tlat lo. A hnung ber kal Chhinga silai chu a rawn puak ve leh thuai a, sapui inher tur pawh chu a awp deuh rawp mai. Mahse, a sahuatah a fuh bik tlat lo. Midangin silai an hmet puak leh dawn chiah tih chuan Hranga chu a zuang zawk a, lei a thlen rualin a tlakna lai chu a awih deuh bakah a lo nal kher kher bawk nen a tleng thla ta mai a, ding mai thei tawh hek lo. Chhinga silai mu avanga awp deuh rawp, sapui hnung zangah chuan a zuk tlawh ngheng mai. Midang tan silai hmeh puahna chi a ni tawh lo. Hranga zawk kah chu a hlauhawm tawh tlat. Chutah le, sapui chuan amah rawn tlawhtu chu a ngai thei lo tih hriat tak hian ding thutin ring ruh tliak vek khawp a seh a tum a. Mahse, a mi seh tum hi tlangval naran a ni tlat lo. Lasi te meuh pawhin an thlamuanpui khawp a theihna nei sang leh an malsawmna an dawn tir kha a ni miau mai a. Chumi mit khap kar lek chhung chuan a kawlhnam chu hum hmanin amah seh hlum ngei tumtu sapui hmai bawrah chuan a lo sat ngheng mai a. A ṭan hmun a rem lovin a kut khat chauh a vai a ni bawk a. A duh anga na chuan a sat thei lo. Mahse, a tum erawh a ṭhulh phah ve tho a ni. Chutia sapui tum ṭhulh insiam rem leh tur chiah chu a kut hniha zak kau meuh chuan han sat leh nghengin a kut thlak a nat hrim hrim bakah a kawlhnam thil tih theihna nen chuan chu sapui pawh chu a awp rawp mai a, a tho mai thei tawh lo. Chutah le, a ṭhiante chuan rawn bawh rawnin a rem lai laiah chuan an sat ta zawt zawt mai a, an tha an thlah meuh chuan sapui pawh chu a thi tual tawh mai a ni. Kawla chuan a va teuh ther ther ve le, tiin Hranga chu a han en a. Hranga pawhin, "Nia, teuh tak a ni," tiin a lo chhang thuai a. Val upa chu rawn harh chhuak hmasa berin, "Khai le, chu tlangvalte thawm pawh a rawn hnai ta e, Pu Niliana kha i han ngaihven hmasa lawk teh ang u, a hnukte pawh a lo thlah tawh reng em?" tiin chhak lamah chuan an chho nghal a. Pu Niliana lo let hlawm reng mai chu han pawh thuaiin an han bawisawm zung zung a, a marte chu val upa chuan a han dap nghal zung zung a, a awm tawh lo. A lung pawh chu A lungzawn pawh chu han dap lehin chutah pawh chuan a awm tawh lo. A taksa a vawh vek dana a hnukchahna pawh rei deuh tawh a nih hmel e. Val upa chuan a puan chuan han khuhin tlangvalte an rawn thleng chawp chilh mai bawk nen a zawnna tur te chu an siam nghal zung zung a. Tichuan Sapui ruang leh Pu Niliana ruang nen chuan khaw chhung lam panin ngui ruaiin khua chu an lut ta a ni. Mi ruang nen khua an han lut zet zawng an khaw boruak chu a ngui ruai mai a, mut hun fe tawh mah ni se mipui chu Pu Niliana te inah leh a chhehvelah chuan an lo awm khawm nghuk mai a. Lal leh khawnbawl te pawh Pu Niliana ruang chu an lo hmuak ve thlap a ni. Pi Zatawnin a pasal thih thu a han hria leh a ruang a han hmu zet zawng a lainat tih hian a sawi fiah kher awm lo ve. Thangtea pa, engati nge hmeithai ni tura min kalsan? I fate hi han en teh, fahrah nun hmang tur chuan an la naupang lu lai lutuk asin. Mi zingah hmeithai fa tia koh an ni ang a, an ṭhiante nena an inhauh chang pawhin ka pa bulah ka sawi dawn tih tur an nei ve dawn ta lo che a maw? A va han na tak em. Hetiang tur tih hria ilang chuan i kal dawn khan ka dang ngei tur che. Engati nge i lo kal kher kher le? I nupui leh i fate hian kan la mamawh chein i tel lova nun dan kan la thiam lo asin. A fanu hnute hne lai kum 2 em pawh la hmang lo leh a fapa kum 5-na hmang mek te chu han en lehin, "Aw, ka fate u, tunah chuan pa in nei ve ta lo. Fahrah mai in ni ta. Kei in nu hian engtin nge ka enkawl tak ang che u le? Fate u, in van khawngaihthlak tehlul em? Pa nei lo, fahrah mai atan chuan in lainat awm lutuk e," tiin a pasal ruang nunna reng reng nei tawh lo chu kuahin a aw rawl tawp tak meuh chhuahin a ṭap ta rawih rawih mai. Pi Zatawni ṭah hla chham thawm hre pha chin te chu lainat lo reng an awm lo. A tam zawk phei chuan an mittui an hru zauh zauh mai a ni. Thihna nun rawng chuan lainat a nei lo va, thlei bik a nei hek lo. Hmeithai ni tawh turin Pi Zatawni chu a pasal a chhuhsak a, a fate tan lah hmeithai fa, pa nei tawh lo ni turin an pa chu a laksak a ni ta si a. Engtikah mah he leiah hian an intawng leh ngai tawh dawn lo va, an beisei awm chhun chu thih hnu piah lam ram chauh a ni ta. Zan tlai tawh lam ngang a nih avang chuan sar thi mah ni se, thlan laih leh inphumna hun awm tawh mawlh hek lo le. A ruang chu tlaivar puiin a tuk leilung lan rual velah tlangvalte chuan thlan laiin an laih zawh ve leh chuan an vui liam ta thuai a. Zukbual khua ten Pu Niliana ruang an thlah liam aṭang pawhin ni a liam leh ta nual a, a kalsan tak a nupui leh a fate pawhin ni dang ang indanga awm reng thei ni ta hek lo le, an chhungte bulah an infin leh tawh a. Mi tam zawk te chuan nunphung pangngai zawh leh tawhin nitin lo lamah an liam leh zut zut tawh a. Ruahtui hul ṭan tawhin vaimim a rawn hun dawn ṭan tawh a. Hranga te chhungkua pawh chuan kum danga an lo ngaihsak ngai lem loh mithi pual kut, mim kut thla a lo thlen chuan an pa, pasalṭha Hrangruma chu an ngai zualin chu mim kut hun lo thleng tur chu an rilruah a lian hle mai a. Hranga pawh chuan a pa thlarau chuan pialral a pan dawn tawh nia a ngaih avang chuan a pa chu a ngai tharin hringlang tlang a lawn liam a. Hawilo par thliaka lungloh tui a dawn hun chuan Rihlipui panin thlarau khawvel a pan hlen tawh dawn nia ngaiin a thlarau tak ngial pawhin a awmpui tawh lo tur chu a huphurh hle mai a. A rilru chuan a pa thlarau chu a be mawlh mawlh reng a. Mim kut hun pawh chu a lo thleng ta ngei a. A pa in thlarau khawvel a pan dawn chuan a thlanah chuan thlai chi tinreng te chu dahin lungngai tak leh rilru na tak chungin an pa thlarau zingvawn zawl pan tur chu an thlah liam ta a ni. Mim kut hi kan hre theuhin a rinawm a, a lo chhuah dan vel kha chu han sawi ta lo mai la, Tlingi leh Ngama thawnthuah khan kan hriat vek kha. Mahse, hei hi mim kut i sawi dan hi chi hnih a awm ve deuh a. August thla kan tih, hei thla zing an tih leh thi ṭin thla tia an sawi ṭhin hi. Hetah hian mim kut hi an lo hmang ṭan ve tho a, chu chu Rolura mim kut an ti a. Vaimim a la char hma a no hun deuh lai a nih avang hian mim kut naupang zawk an ti a. A pakhat zawk chu Savunga mim kut an ti a. September kan tih mai, mim kut thla kan tih, hetah hian vaimim char hunah hian an hmang ṭhin a ni. Chu chu mim kut upa zawk an ti. A eng nge dik zawk chu ka hre chiah lo a, amaherawhchu September zawk hi chu nih hmel ka ti, a hnuhnung zawk hi vaimim char hnua an hman ṭhin avangin tih kha kan sawi ve zeuh a nih chu. Awle, duh tawk leh phawt ang aw.